Mina alustasin rõivaste valmistamist endale varases nooruses. Aeg soosis, midagi ei olnud saada poest ja tahtsin erineda teistest ning seda olen terve elu nüüd ka teinud. Oma ambrushuviga jõudsin nii kaugele, et peale keskkooli astusin õppima rätsepaks. Keegi hea tuttav soovitas veel, et kindlasti õppi meeste rätsepaks, et kuna meeste rätsep oskab hoopis rohkem valmistada rõivaid kui naiste rätsep, saab paremad oskused. Ausalt öeldes, ega minu näppudel eriti siidimaterjalid ei sobigi, et mulle meeldivad villased kangad, paksemad kangad, neid on hea töödelda ja nüüd uueks avastuseks on minu jaoks nahkmaterjal. Protsess ikkagi saab alguse materjalist. Kõik algab materjalist, näed materjali, pilt hakkab silme ees jooksma ja siis tuleb kavand. Siis lõiked, siis õmblustehnoloogia. Kuna nahk on minu jaoks veel täiesti uus materjal ja ma ei tunne teda veel nii hästi, siis ma olen teinud osadest detailidest sõlmedest ka tööproove, et näha, kuidas see asi nagu, et kas need asjad, samad asjad, mis on villase kangaga, kas toimivad ka naha materjali puhul sellised lõiked, sellised õmblustehnoloogilised võtted. Tegelikult olen ka villaste kangaste puhul kasutanud tööproove, kuid siiski enam jaolt ma olen spontaanne. Unistus enda meeste rõivaste kollektsioonist on mul tiksunud kuklas tegelikult juba varasest ajast ja ta on natukene 10 aastat hiljem on siis lõpuks kätte jõudnud see aeg, kui mina valmistan enda esimest meeste kollektsiooni. Osalen siis oma mood moeetendusel. Minu kollektsiooni alge on rahvuslikust pärandist. Ma õpin Viljandi Kultuuriakadeemias rahvusliku tekstiili ja minu kitsamaks suunaks on rahvarõivad. Ja mind inspireerivad just 19. sajandi talupoja rõivastuse üle rõivad. Kõik need pikkuued ja vatid ja lakaga püksid, need on niivõrd inspireerivad. Ja sellist nendest inspireerituna siis tulebki see kollektsioon.